Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ, ruac mi ca lat ɛ wut mi cɔal kɛ Gatluak kɛ Cuɔl Rɛɛt. Bia ruac dan cɛ lat kɛ kui̱ South Sudan, bia jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruac ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö yɛn kiɛ ji̱n mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ ɛ nhiam kui̱c Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe, kä deri notification bell deri cɛ tuany, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛn daan ɛn ti thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö deri jɛ share, kä deri jɛ like, kä deri comment bä kɛ kɔr kä mi ci lɛr ɛn daan tuɔɔk ci jɛ ŋa̱c. Ɛ lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ka̱n jɔwdɛ ka̱n ɛn nuŋ kä yɛ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ kɛ kui̱ Nuääri cɛ kac nhial kiɛ ci kɛn ɛ liŋ. Kiɛ ruac kɛn kɛ kui̱ Nuääri. Lat kɛn ni Nuääri ɛn tämɛ kɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, kɛ ta̱a̱ i̱ dan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ dan ɛn ca guic kɛ jɛ ɛn ɣöö wec gulɛ tekɛ ji̱kɛ. Nuääri gula kɛ la ji̱ South Sudan ɔ. Ɛ kɛn i̱ tin kɔn tin diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ tëk. Ɛ ci muan ɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn, nɛy diaal kɔ̱kiɛn ɛ baam ni jɛn. Can mɛn da̱a̱n cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ canɛ jɛ liŋ, jɛn i̱ ca ruac ca jɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ nɛy tin kɔn tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö dee lɛr kɔn dee kɛn kula wä gua̱a̱th da̱a̱n go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n canɛ jɛ liŋ. Now ca ŋa̱c ɣöö ci Nuäär cɛ luny jɔw. Ɛn tämɛ cɛ short wave. Cɛ jɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ala mi̱eth diaal. Tin kɔn ɛ kua South Sudan kualɛ cam ɛ kɛn. Cɛ short wave, cɛ jɛ kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni kä Kawaini. Ni kä East Africa kɛɛliw. Tin kɔn ɛ kua Junub kualɛ cam ɛ kɛn. Gɔrɛ, I am proud to be Nuer. Kä gɔrɛ ci buɔ̱m Nuäärä cɛ luny jɔk. Kä South Sudan tämɛ bɛ kua wei. Mi lar nɔmɔ kɛ jɛ ŋu. Ɛn tämɛ kä United Nation. Ɛn tämɛ kä so-called African Union. Ɛn tämɛ cɛ na lath. Kɛ wut kɛl mi cualɛ Tɔ̱ɔ̱r. Gar nɔmɔ mi dee kulɛ ɛŋu dɔ̱diɛn mi dee li mi dee kään. Ciɛ bi lar ɛn, I am proud to be Nuer. Ɛ tämɛ cɛ short wave, cɛ jäkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca ŋa̱c ɣöö South Sudan ɛn tämɛ within the next year or so. Bi cam ɛnan ɛ cam kɛ jɛ. Bɛ thil. I am proud to be Nuer. Tämɛ ja̱ŋ cɛ ŋa̱c ɣöö kä Junub kɛɛliw. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca gul ŋa̱c ɣöö wei gulɛ te ji̱kɛ. Wei gulɛ te ji̱kɛ. Ɛn tämɛ wieekä kä African Union. Min ca lat jɛn ɛn. Banɛ kulɛ luny kä nyin kɔn. Tämɛ ja̱ŋ. Ɛ jɛn wieekä lä ni cieŋ ɛ danɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä Nasir. Cɛ riŋ kä Uganda cɛ jiö ɛn kuänɛ di̱i̱t ɛmɛ ca nöŋ yɛ kä UN mëë wa la cam kɛ kä Ethiopia kɛ refugee kɛ mëë la cam kɛ kä Kenya kɛ refugee ɛn tämɛ ba ŋok. Kɛ ci Nuäärä lar ɣöö wec ca bi nyɔk cam anymore. Ci Uganda cɛ lar ɣöö mi ɛ mac mi ɛ ŋu, I will provide. Kɛ ɣöö ɣän gaŋä ni kuänä. Ɣän cä gaŋ ni South Sudan. Ɛn tämɛ ci ja̱ŋ cɛ riŋ kä Kenya. Ji̱n ɛ ji̱ ram mi nan te connection wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ji̱ ram mi nan ŋot kɛ connection kɛ US. Wër kä African Union. Wër kä US, wër kä UN, lar South Sudan, tämɛ Nuääri ja benä, kɔn mɛ cam kɔn ɛmɛ, ba ŋuɔ. Tämɛ ci Kenya, cɛ diplomacy, a ɣöö ɣän bä preach kä UN, bä preach kä African Union, bä preach, cɛ naŋ role mɔ. Why? Kɛ ɣöö ci wec Nuäärä cɛ rɔ jiɛc. Kɛ ɣöö bi mi nan kualɛ cam, kɛ ɣöö refugee ti kɔn te kä Uganda, tin te kä Kakuma, bät jɛ dee nan yuɔr kɛ piny wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A wa ja bi ŋuɔɔnä, kɛ ɣöö ɛn tämɛ South Sudan bɛ gɔaa, bi Nuäär bɛ ben. Bi ti kɔn kuɛlɛ cam, bikɛ thuɔ̱k. Gat mi dit kulɛ kän, ci kulɛ fraud kɛ ɣöö bi la Nuäär kɛ jɛ lɛŋu. Kä ci message du cɛ short wave, cɛ jäkä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wut kɛl kä ruaadɛ mi cualɛ Tɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ mi nhiamä. Mi go̱o̱rɛ ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n ɔ lɔcdu tɛth. Larɛ, I am proud to be Nuer. Larɛ kä mëë lär ni yɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ wee mɛ wecda. No̱ŋ kɔraar kɛ riɛmda. No̱ŋ kɔraar kɛ bööda. No̱ŋɛ kɔn raar kɛ campaign da kä United States. No̱ŋɛ kɔn raar kɛ ti diaal lɛ nɛy kɛ. No̱ŋɛ kɔn raar kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca kɔ bil pa̱a̱m ca kɔ lɛp. No̱ŋɛ kɔn raar kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ɛ Juäl Tuɔ̱ŋ Kɛr Nyaŋ. Rol Buny. You should be proud of you tonight. Ɛ run wani. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ji̱ Nuäär. You should be proud of yourself. Ɣän ɛ walɛ tin kɔn ɛ lät kɛ rɔ̱diɛn kä South Sudan. Nɛmɛ jɛn message nhiam. Mi go̱o̱rɛ wä bi naŋ ɛ walɛ. Cä la̱r yɛ ni cäŋ i̱. Ni cäŋ i̱ mëë cä ŋa̱c ɛ ɣöö wut Nuäär cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ciɛ ram mi dee mëë ruac ala ɣöö i̱ jiɛth lɔcdɛ banɛ nyieny kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ banɛ nyieny kɛ, no. Ko cä ŋa̱c ci Nuäär cɛ rɔ jiɛc. Cä ŋa̱c ci Nuäär cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Cä ŋa̱c ɣöö ŋa̱t tekɛ contact kɛ ɛmɔ. Cä ŋa̱c ɣöö wec Nuäär rɔ jani walɛ. I have to be proud to be a Nuäär. Fä ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛ rɛy dhɔaran in walɛ. Situation Nasir ŋotdɛ. Ɛ jɛn situation ɛ ŋäc kɔn. Thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr. Ɛn täämɛ, based on information, ɛn bä lat ni kui̱diɛn i̱ yɔ. Kɛ ɣöö kui̱dan ɛmɛ te rɛydɛ kɛ sensitive. Ɛn täämɛ based on message ɛnan ca jɛ kä Jubɛ nɛy ti kɔn tɛt kɛ ko̱r. Gua̱cɛ lony dee nyuëëli. Now they come to realize ɣöö nɛnɛ ɛn dhɔran gula is one. Ɛn tämɛ ca message ca jɛ kä Jubɛ ɣöö nɛnɛ, ɛn ko̱r ɛmɛ tɛt kɛ mɛ ca kɛ inform ɛn nɛɛkiɛn la informant ti kɔn tekä dɔmɛ ti kɔn tekä Wulaŋ a ɣöö duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ tɔ̱r ti ŋuan ti ba bäl. Ca kɛ inform ɣöö ɣɔw tɛk rup. Ɛ impossible to fight with White Army rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Message ɛmɛ ɛn tämɛ ɛ message mi cä ji̱ mi ca la̱r ɛ ɣöö ca la̱r wurɛ pan. Ɛ cɔal ɛ Ŋueen Naan mi cɔal rɔɔdɛ Minister of Defense. I mean, General Chief of Staff. A wa ca la̱r jɛ ŋa̱r ɛ cɔal ɛ Col Thɔn mi cɔal rɔɔdɛ Minister of Defense. Mɛ ku war, mɛ ku ilɛ dek lier ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ revenge war to Nasir. Now they are finding it in a hard way. Message ɛmɔ ɛn tämɛ ca la̱r kɛ ɣöö min ci ku nyɔk ben raar kɛ kɛ kuɔk kɛn cikɛ nin. Min ci ku ben raar kɛ kɛ ɛn tämɛ jɛnɛn mi dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ lɛ gɛr run ɔ. Tämɛ message ɛmɔ ca jɛ kä Uganda. Ca jɛ kä Uganda mi nan mëë cikɛ promise a ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p ba gɛs ɛ kɛn ba air power ba nööŋ ɛ kɛn. Now they realize ɣöö ɣɔw te rup. Ɛŋu ba kulɛ lɛl ɔ? Plan ɛ ci ben kɛ kɛ jɛnɛn. Ɛn tämɛ Uganda cɛ lar ɣöö bɛ ji̱ region bɛ kɛ thiec kɛ ria̱th nhiali ti ba dee ba luay piny. Gua̱a̱m dɔ̱ŋ bi kulɛ wä thiec kɛ Nasir. Mi wɛ wä nɛmɛ, mi wä duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, mi wɛ wä impossible. A ɣöö bikɛ wäkɛ piny. Nɛmɛ message pay ɛ jɛn kulɛ jäny kɛ ɣä kɛ ɣän ni mi naan cɛ jiɔk ɣän bä ben ni kɛ 1 hour, maybe 30 minutes now ago. Mɛ jäny kɛ ɣä mɛ ta̱a̱ kä collection of three. Ɛn tämɛ ci Uganda ja kä serious discussion ɛ ɣöö, okay, mi ci dee mi cɛ bi wä kɛ piny kä banɛ lɛl i̱di. Ŋundɛŋ ja lätdä. Buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ben. Cɛ lar ɣän ko̱o̱k. Ɛ ko̱o̱k biku dhal. Dumi ruac yɛ cäŋ, yes, Paul Nam, thank you, thank you. Paul. Dumi ruac yɛ cäŋ yɛ tämɛ Nasir ci yɛ waŋ. Ɣän min bä ku la̱r yɛ mi jiök yɛ bä lat ni kui̱diɛn. Ɣän cuarɛ thiec dhɔl tekɛ di. Ɣän cuarɛ thiec wä te ŋut inɔ. We are ready. We are ready. We are ready. Ci mɛ dɔ̱ŋ cia wä nɛn kä niöönikiɛn. Ɛ i̱ te ŋut di kä ready ɔ te math di. Ɛ mi go̱o̱rä kɛn ɔ mi ci mi go̱o̱rä. Ɣän information inɔn dɔ̱ŋ mi kuɛl a go̱o̱rä wä banɛ share kui̱dan. Pan dɔ̱ŋ tɛ mi tɔn mi cia wä liŋ. Ma ley dɔ̱ŋ tɛ mi cä gɔ̱r mi cia liŋ. Kɛ gua̱a̱th tɔn nan kula wäär kä kɔn nɛy te raar. Kɛ run waŋ kä Junub. Mëë ca nɔn ɛ ɣöö i̱ ci Gol, Agulɛk, kɛ Abucök ɛ tämɛ ba dɔmɛ ba yuat mac. Diɛw jɛ ca thar yɛn dee guil ɛ mäth. Ca thar yɛn dee guil ɛ mäth in jɔw mi. Min kui̱ lɛ go̱r ɛ ɣöö mi ciekɛ confusion ɛ danɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔk ɛɛr. Min kui̱c lɛ go̱r ɛ ɣöö duɔl tɔ̱rɔ te la da̱a̱ duɔl kɛ kä area duŋ Wulaŋ ni tɔ̱rɔ dɔ̱ŋ la da̱a̱ duɔl kɛ tɔ̱rɔ. Te mi la da̱a̱ la̱k kɛ kɔn kä dangerous situation ɛmɛ. Mi tɛm mi tɔt mi cia nɛn ɛ wanɛ mɔ. Min kualɛ lar ɣöö cä kui̱dan cä bi lat. Of course dɔ̱ŋ tɛ nɛy ti ci duth piny ma ley. But min bi ŋa̱c ɣöö te kɔn ko̱r. Nyirɔl cɛ lar ɣöö gaat Kiir. Duany bi nɛy li̱w kɛɛl. Nyirɔl cɛ lar ɣöö duany bi nɛy li̱w kɛɛl. Ɛ duany gɛ kä. Ɛ yieen di nääy. Ɛ bal di nääy. Ɛ di nääy, ɛ di nääy gɛ kä. Mi ɛ bal gɛ, mi ɛ bal yieen kula yieen di nääy. Ɛ min te thok yieen ɛ nan bikɛ li̱w kɛɛl kɛnɛ duany di. Bikɛ li̱w kɛɛl. Kä they say so. A wak. Ci duŋdan bia wiee. Ɛ mi cäŋ tɛkɛ ram mi ci wä duth piny pan kä ŋot duɔ̱ɔ̱r kɛn lɛl, that's okay. Ɛ jɛn ɛ ɣöö ci wun mi ci lɔcdu pat ɣän nɛnɛ mɛ bä lät. Bɛ dhil näni wuni ɛ gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö wuni ɛ wä li̱wni kɛn ni dɔɔr. Ɛ gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö wuni ɛ wä li̱wni kɛn ni dɔɔr. Ɛ jɛn ɛ kuala jiök yɛ duɔ̱ɔ̱l kɔn kä Nathɛr, duɔ̱ɔ̱l kɔn kä Wulaŋ, duɔ̱ɔ̱l kɔn kä Dɔmɛ pal ni kɛ. Mi tɛkɛ wuni ti ci wä li̱w dɔɔr pan. Ko ca lar i̱ Dɔmɛ ja wa tɛkni gɔaa ni ji̱n. Gɔaa ni ji̱n. Kä nɛmɛ la̱tdan. Ɛn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ rɔ jiɛc ko̱o̱r nɛy ti kɔn cam kɛ South Sudan. Kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä gua̱a̱th ti dɔ̱diɛn mi. Ko Ethiopia cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö tetdɛ path ɛ bä. Yes, ɛ dämandan. Ɛ dämandan kɔn Nuäär. Ku la ɣöö refugee ti kɔn ci te kä Ethiopia kɛ more than 30 years. You don't know economically, you don't know how much benefit. Ma ku Ethiopia kuɛ benefit thi̱n. Ku la wä ciɛ dunan. It's okay. Ɛ dhɔran mäni kɔn bä as a gaat Nuääri. Te kɔn kɛ benefit thi̱n nɔmɔ. Ku la wä ji̱n mi cäri la ŋäcni ɛ ɣöö mi tɛkɛ mi tuɔɔk kä region. Mi ci Uganda cɛ accept ɛ ɣöö bɛ military part bɛ naŋ. Mi ci Kenya cɛ accept ɛ ɣöö bɛ diplomacy i̱ bɛ naŋ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ba nɛ kɔn. I̱ ba kɛ nääk kiɛ ba ŋu lɛl biɛ make sure bɛ ɣöö mäni ɛn dhɔran ciɛ manan kä Ethiopia. Mi thilɛ dec mi ca ni lony mi bi nɔmɔ encounter. Ŋäcni ɛ ɣöö tekɛ kɛ benefit bä mi guic kɛ kɛn. Ku la wee ciɛ jɛn la problem nɔ tɔ kɛ ciɛ mandan. Kɛ ciɛ mandan. So min di̱t jɛn a jɛn kualɛ lan ni kui̱diɛn ɛ walɛ. Kui̱dan ɛmɛ cuarɛ diɛɛr. Ɛ ri tɔt ka nyuurä ka ɛmɔ bɛ tuɔɔkä, whatever mɔ bi tuɔɔkä, ci ɛ te kui̱dan a ku tey. Kuɔn tämɛ ca na luɔny rɛydan, Nathɛr tämɛ ca luɔny na, a ci, cä inɛn ji̱ ram a cieŋ thiec ɣöö Nathɛr situation ɛ lɛŋu. Nathɛr lɛŋu te thi̱n. Ɛ te ni gaat ki̱i̱ thi̱n. Nathɛr is free. Män wäkɛ yiër wi̱i̱ kiɛɛr. Män wäkɛ pua̱a̱ juudä wi̱i̱ kiɛɛr, thil ram thiec ɛn tämɛ. Gaat jälkɛ free. Mëë kual a go̱o̱r a wec Nuäärä. Thilɛ mi tekä Nathɛr. Thiecni ɣöö ma tekä lueny dee yuël kɛnɛ gɛl a cia lɔ leŋu te thi̱n ɔ. Ɣän mi te thi̱n ɛ jɛɛn ɛmɔ min cä la̱r yɛn i̱ ɣän. Ɛ ta̱ message ca jɛ kä Jubɛ. Ɛ ɣöö now they finding it in a hard way in tämɛ. Ku la ɣöö min go̱o̱rɛ ɣöö banɛ thokdan ma thi̱n kɔn nɛy diaal kɔn in dɔ̱ŋ te raar ɛ wanɛ mäni nɛy di whether ku tekä Kenya ku te gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. A ɣöö duɔ̱ɔ̱l i̱ rɔ ka̱p kɛ cuɔ̱ŋ. Na te na ko̱r. Mi ci option nhiam mi cɛ pel ala ruɔ̱p i̱ di̱t ëë bekɛ kɛ. Cuanɛ kɛ lɛ nyɔk moc ɣöö ba second option. Ba lɛ nyɔk use kɛn gaari. Jɛn ruac cia liŋɔ ko Nuäär a cuŋ kɛɛl, Nuäär a gaŋ rɔɔdɛ, ɛ Nuäär te kɛɛl. Kɛ ɣöö Nuäär mi wee rɔɔdɛ gaŋ, bɛ lɛt kɛɛl thilɛ mi biɛ wany. Ɛn mɛn da̱a̱n bia kɛp kɛnɛ mɛ kɛɛliw ɛ ɣöö Nuäär ɛ jɛn jak South Sudan kɛ ɣöö bɛ la wecɔ. Kɛ ɣöö cäŋ guic yɛn mi guic yɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛn tämɛ. Di yɛn guic ɛn gua̱a̱n ɣöö nɛy diaal kɔn tin ti kui̱ Kiir Mayardit tin kua di̱n lɛ la no̱o̱ŋ kɛ Nuäärɛ. A diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy diaal kɔn tekɛ position di di̱t bä rɛy wec kä South Sudan bä kɛ Nuäärɛ. So kɛ Nuäärɛ yɔ̱ŋ rɔ̱diɛn a kä rɔ̱diɛn. Mi wä Nuäär wee mat kɛɛl, bikɛ car kɛ car kɛɛl, bikɛ lɔcdiɛn dɔŋ ɛn ɣöö kɛ kɔn do̱r kɛɛl, South Sudan ɛmɔ bɛ gɔaa. Ɛ nyɔk mɛn bia ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, mi gui̱n ko̱r diaal a ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn a cik mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ruac ɛ pay yɛn ɛ liŋ kä Galuk Cuɔrɛt. Cɛ lat ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ, la ko̱r nɛn yɛn kɛ ti a ɣöö nɛy tin kɔn tin ti wi̱i̱ kɔamni ci kɛn go̱r wun wä South Sudan dee rɛ ria̱ŋ. Kɛ ɣöö cäŋɛ da̱a̱n wä South Sudan wee wä gɔaa bɛ gɔɔydɛ bɛ ben ni mi ci Nuääri ci kɛn wä, cikɛ wä ci kɛn kɛp kiɛ kɛ rialikä. Bi cueer kɛn i̱ kɔn ɛn kuël kɛ ŋuani bi kulɛ thuɔ̱k. A jɛn gɔɔy South Sudan ci rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ ɣöö bɛ da̱ŋ nyɔk. Go̱r kɛn ram mɔ thil di̱t luaac. So ɛ jɛn da̱a̱n go̱r di nyuac ɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk ji̱k mi dɔ̱diɛn ɛ wi̱cdu nar cuŋ kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecdan kä Nasir kɛn wä la̱a̱ŋ. Ɛnɔnɔ ɛ mɛni rɛy wec kä Juba bä guänh kɔn diaal kɔn ti kɔn thi̱n kɔn i̱ kɔn la Nuääri canɛ go̱r ni ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.